Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Alvin at agakandon Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Shout out iti Abella family ti Santa Cruz, Ilocos Sur, Mamang Clarina Havillonar, Papang Bong Abella, kan amin nga dadita Santa Cruz Public Market, from Mary Grace Abella, De La Cruz Valdez Gatchalian family, the Margie kan Jordan Timonius West, from Marjorie De La Cruz ti Kingdom of Saudi Arabia. WSCS ti Kamalanyogan from Kazi, Pinagpala. Mama Elia ti San Nicolas, Ilocos Norte from Raleigh ti Melbourne, Australia. Amin at taga Prado, Umingan, Pangasinan ti Gutierrez, Bautista, Galamgam, Lagmay, Pascual kan Pastor family ti Minusikuan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Makablaawan pa ni Joving Bersabal and family ti Bambang, Nueva Vizcaya from Leonora Bautista ti Binalunan, Pangasinan. Tabisola family ti Rojas Isabela from Lin Tolosa ti Hong Kong. Shout out kada Imelda Velasquez, Jane Mabalyo Habagat, Venus Habelianos kan Francis Lopez Taraki. Mary Rose Bebeng Libunaw ti Santa Lucia, Kawayan City, Isabela from Marites Reyes. Ang Batali Rumbawa family, Datatang Jelly Nazarene Angela Armel from Melanie Rumbawa. Charlie Hakuzalem kan amin ataga Queen Fermin Santa Cruz, the Angelica Fabro, Jelly Marquez Apolonio, Kulas Apolonio,
Analisa Cuepo from Aleli Liling Apolonio. Kabuenas family ti Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Tatang Erning Inang Esther Manang Emmy from Sharon, Kabuenas. Happy 51st birthday Ricky Abadilla ti Tukalana, Lalo, Cagayan. Greetings from Batch 92, Lalo High School, Lalo, Cagayan. Henodepa Esteban Kaadyang family from Jerome Esteban Henodepa ti San Mariano, Isabela. Reynaldo Jose Nanay Consing Dulay kan Veronica Dulay ti Singapore from Josephine Jose. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alvin. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan dagiti mang tartarabay kadagiti maidram-drama apadas ti biyag. Adamat padas ko akayat ko nga ibinlay, katnam na maek a makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg. Ilingad na klangan manang itinagan nga Alvin, na ipasngay kan dimakkel dito'y Kandon, Ilocos Sur. Agmay may saak nga anak, kan nakaturpusa kon iti kolehyo. At dametan trabahok manang, iso ang makatultulong akon kadananang kan tatang ko, kastametan kani lolok. Ti ama ni tatang nga adda iti podermi. Naragsak ti pamilya mi manang, aging ga iti dimteng ti may sa apanubok ti biyag mi. Nagsakit iti cancer ti amak, aging ga iti pimusay. Rugyak man nga manang ti agsalaysay, idi ka itabtabon laeng, day di amak. Tabunan ni tatang mo apaw. Saan tayon ang makita iti uray kaanuman? Wanyarad lolo. Naginanamot langan ni tatang. Kalpasan ti pan nakigubal na iti sakit na kanser. Nagrigat nga klonan, Alvin apok. Diyaklaim pagarupasak ti mangitabon iti anak ko. Idinto tarumbang ko mga iso ti mangisimpan to kanyak. Inton ipulang kon ti bulod ko abiyag. Kasta talaga lolo. Di tayo amo na pagpatinggaan ti biyag tayo. Nila ang apo Diyos ti makaamu iti dahi sa apo. No kaano nga isubli tayo ti bulod tayo abiyag. Naginanamot langan ni tatang. Nakakaasimat nga minamangibibtor iti sakit na, lolo. Nakapanaw amin dagiti nakitabaw apaw. Agawid tayo matan. Oo, lolo. Mabit lang, taya bakon ni nanang. Talaga may kawak iti kaawanan ti amham anak ko. Oray na kami kan ni lolo nanang. Ngam amo ka mairuam tayong tumutlaan. Uray amo ka nagsaksakit ti amam iti nabayag a panawan. Diyak pulos impagarup a panawan na tayo gaya man. Di panunutan tayo laangan kat naginanan ni tatang. Saan na makarikna pa iti sakit? Wen anak ko, kan naipaay tayo amin. Sakbay a pinanawan na tayo. Sana bali nanang. Tadamat ni lola pakalaglaki pantayo iti day ti tatang. No muna tagkakaingas na launay. Ipaay tayo lang ti pamatig tayo ko ni lolo. Kat sigurado ang maragsakan ni tatang kapo iti kastang aramidan tayo. Ay, wen gayam anak. Ituloy ko lahat ti panaglako kaya tiyandaan. Sayang ti pwestok. Kan diyak kayat ti adalaang di ti balay. Nakarkaro ang malagip ko laang day di tatang mo.
Sige lang, nanang. No, kasta ti ko nayo. Ngayon mabalin ko mamit ta sa anen. Takabailak mo tan nga ipaiti ka sa pulan tayo dito balay. Sana bali, tadamot dito ni Lolo ang nakabantay. Ore agmalmalam nga awan tayo nga agpadpada. No, kasta, ituloy mo mutlang ti panaglakom ejay tsindaan, Magda. Wen tatang, kaila lang amin ti pwesto. Jakmat kayat nga ipaabang. Sa bagay, kaniso pa pagliwliwa amot abalasang ko. Nangro natawan mo tanday di anak ko nga asawam. Kabailan nyo ka diti mabating agmaymay sa dito, hitatang. Agtrabaho mo't ngamin ni Alvin. Apay kit dinasaan nga'y. Kabalak, di ka agdanag ta jakbaybay antipalayaw. Agyaman nak nga rod no kasta tatang. Agsublimot ngaminan nga agtrabaho ni Alvin inton ka ni kadwa nga aldaw. Siglaan, Magda. Di nakpagdanagaan ko nakmat. Kabalak, di bagay. Aday ta, naurnos kong dagiti lako ka natangkan prutas. Madamdamalaeng, agsangputan dagiti aggatang. May bagabigat mo, Magda. Ne, si kamot gayam Greg, nasapakan sa ita Wan, ta nasapang yung deliver mi dagiti nating alako ni Nana Iska. Naimbaglaangan, tada jay man manehom a jeep a pangilugluganan ni Nana Iska itilako na. Wan nga rod. Siyak mataka na yung tarkilaan na no kasta nga gideliver itilako na dito tiyandaan. Wan gayam. Nadamag ko tinapasamag kanila kay mo. Makipagrik na. Agyaman nak, kasta talaga, di tayo mo't igam tibiyag timay sa tao. Pud mo tayo tangayang bagam. Di mo mo't baybayan ti bagim. Narigat na agsakit ka. Numuna kat awanan day dilakay mo ang mga sikasukan ka. Wen Greg, kat agyaman akmanan. O sige nga rod. Panawan ka pa Magda. Sa iti amak, gapo iti sakit a cancer manang Emmy. Kalpasan ti panakaidalit na iti nabayag matbasit a panawan. Naimbaglaangan, tada iti podermi ni Lolok. Ti ama day di tatang, nga ison ti kadkadwami sipud pimusay ti amak. Adamot bukod a balay ni Lolok, nga mas kinay kayat day di tatang nga agnaeden iti balay mi, tapno adda kano mga sikaso kankwana. Naglabas pa iti mano abulan, nagtultuloy iti panagtrabaho, ken panaglaklako ni Nanang ijay tiyandaan, manang Emmy. Rabiin, agawid akmatan. Ay, makabanog mo ti agmalmalam nga aglaklako. Magda, agawid ka din. Ay, si kamot gayam Greg.
Wan, agawid akmeten. Kalkalpas ko ngamin ang nagsara iti pwesto. Rabin, di nasaya at itulot ka lang nga iti balayo. Ha? Itulod na ko nam? Ay, saanan, Greg? Kababain mo't kan ka. Saan? O manugot ka din. Rabin, ang mga numarigatan kang agura iti pagluganam. Sa nabalit agarayak mo ten, isungay dagas ka iti balayo. Kasta ka di. Ay, sige ang arod no, saan ka maisturbo? Agyaman na, Greg. Rabin, apaw. Apay ngawan pa'y ni nanang mao. Wanyard, lolo. Itay pengar da sagsagaak. Ang mga no, naladaw nagsara iti pwesto na. Ado siguro taggatang iti tiyandaan. Sa bagay, sayang ba't ang agpaisono ado pa'y tagatang. Di nasayaat. Umunatan na mga lolo. Sigurado kami na mabisin kayon. Mangan tayon tapno makainan na kayo muten. Sige nga raw, Alvin, apaw. Umunatan. Magantulatan ni nanang mo inton sumangpad. Wan lolo. Siya kundi manguray ka ni nanang. Total, awan mo ti sarap ko iti trabaho ko inton bigat. Day off ko ngamin. Iso mabalinak lata, maladaw ang maturog. Mala, umay kangarudan ta mangantan, apo. Nanang, asino di masansa na mga itultulod kada kayo dito balay tarabi? Ni Greg day di anak ko. Iso ti marar kila tunggal adagi deliver iti lako day di tiyandaan. Mas dawak ngamin takanayon mat nga iso ti mga itulod kada kayo? Agar-aram ka di day kada kayo, nanang? Kasta nga rod anak ko. Ngamjak pa inaklon. No, kasta. Ada panggap yung mga klon kan kuana, nanang? Sapay ko mata maawatam, Alvin. Kasapulak mo ti kadwak, aging ga iti bumaketak. Saan agbalin ato bang iti kaya yung mapasamak, nanang? Saan kayo alapdan? Ngam siguraduan nyo kumaan na saya at atao ti pakirelasyonan nyo. Nasingpat day di tatang. Diyak kahit nga damang pasakit kada kayo. Amoy mo tapat-patgan kayo unay. Agyaman nak maawatan nak anak ko. Di kagdanag, maam-amum tumatlaang ni Greg. Anya, nabsog ka di matlaan, Marka. When Greg, agyaman nak. Okay laeng. Amumot nga ramidak ti amin para ken ka. Makitkitak matday ta Greg. Mababainak nga rudan, gapo iti kinasaya at mo kanyak. Diyak amuno kasano ang makasubalitak ka. Basta klonam ti panagayat ko. Day talaeng Magda. Kaya't ko amaamuan. No, adamat la kay mo dingak di ta puso. Kinagpaiso na, nabayag matan nga damarikrik nak para kan ka Greg. Iso na laeng takayat ko ti makasigurado at talaga napudno ka kanyak. Kat napanagnakakmat dayta. Magda. Iso nga aklo na kundi panagayat mo. Ay ayatan ka mat, Greg. Ay na, agyaman nakunay kan ka, Magda. Ikarik nagbalina ka na sayat nga asawa kan ka.
Di kantog babawi, iti panangaklon mo kanya. Sapay ko mga rod. Kat sapay ko ma, ta ipatag mo mat dagiti napatag kanya, Greg. Balo ni Nanang, iso asaan ang malapdan ang nagayat manen manang Emmy. Inaklon na nga rod ti panagayat ni Uncle Greg. Diyak mo tan linapdan, tatirason ko, basta naragsak ti inak, naragsakak mo tan. Kalpasan laang ti sumagmamano abulan, nagdanadan, kat imay nakipagnaed kada kami ni Uncle Greg. Mayat mo tilinangan mi, ngam ni Lolo, kanayon na apaliiwan ni Uncle Greg. Diyak mo't mapabasol no kastaman ti araramidan na, tadi na kayat nga agsagmak ti inak, iti saan nga no alalaki. Gapo ta asawa kat nga rod, day di anak na ni nanang ko. At dadagiti kundaway nga agidarom kanyak ni Lolo, maipanggap ka ni Uncle Greg, ngam jakon ingkan kano, tadyak kayat nga amangano day jay to ti pangrugyan, ti saan mi apagkikin na awatan, ijay balay mi. Napansamot ni magdaday tindaan baraw. Wen tata, itay pa'y anapan. Sika, awan ka diti trabahom ita. Bading kami teriknak, iso ajak pa'y simrek. Napanugak kami na nagbiyahe idi kalman. Apay nga raw dadi mo kinuyog ni magdaday tindaan. Kasimbot ngagmay-may sana pa naglakaw. Demot ko nakamadmadi teriknak, tata. Ita, ibaundak amang kadwakan kuana. Naku naklang mo't dayjay barok. Ta saan mo't nadagsin na trabaho ti aglakaw. Kan may sa, rumbang lang agtinulong kayo adwa kan ni Magda. Kasla diyo kaya tikadak dito balay. Apay tata, masuron kayo ang makakikita kanyak dito. Saan mo't nga iti kasta, barok? Matlagayam. Sige, tagsублак pa iti silid mi. Takayat ko pa'y, tagina na. Magda, apay di ka nagpatulong kun ni Greg ijay tindaan itay. Medyo madikano nga mintirik na natatang, iso asaan mo't asimrok iti trabaho na. Kasla saan mait balasang ka. Doon malmalumad na dita supa nakailad kung nagsilselpaw. Kasla nakasarsaran tamat. Nadapay kain inawag na iti cellphone na. Ha? Kaslama din sa dito, mapaspasamak balasang ka. Nakakaasi kang agtrab-trabaho.
Dito ta ni Greg kat sumrakwon no saan iti trabaho na kaslawan ang yaman na. Baybayan yung tatang. Sumrak tumatlaang. Maboring tumatlaang dayjay dito'y balay. Kata ambasit balasang kau. Nanay, amangan mat no patpatay mon tibagim iti katatrabaho. Dito tada nga gim imas lang iti biyag na dahil siya lalaki. Anya man ang tindardarom kan kada jalakay. Adayamat, awan, Greg. Di ka naglibak. Amuklat ta na kanayo na paliiwan nak da jalakay. Amin na tignay ko, kitkitaan na. Kaslawan karbangak dito abalay. Bayam latan. Lakayon, iso akas jay. Sana mabalit. Di mo tadabukod na abalay. Papa di pa lang subli jay, no di na kaya ta makitkita dito balayo. Awan ka doon na ijay. Iso a pinagnaad dito'y day di asawak. Pues sa balitaan. Saan na di anak da dya lakay ta sa awam. Iso ano kayat mo na saya talat ta magda. Pagtalawom da dya lakay. Pagsubliyam iti sigod abalay na. Angam, Greg. Dahil dati desisyon ko. Isong agpili ka, Magda. Siyak, wano dahi jay, alakay. Nangagkote saritaan nyo kan ni Greg Edera ba Magda? Tatang. Kaya't nakapagtalawan dito. Tapno may pakpakayat nanti amin akayat ng aramidad. Iso ti simangbay dito. Isukit din ti agare iti pagtaengan apundaryo adwa iti day ti anak ko. Pasensya kayon, tatang. Sapay ko mata maawatan dak. Jakla kayat nga agriri kayo. Iso ano mabalin. Da kayon ti lumiklik ken kuana. Maawatak ti kaat masawan, Magda. No, kasta nakapagdesisyon kan. Tatang. Sige. No, isuday ta ati mamagsimbang iti panunot mo. Ala, itamat lang. Pumanaw akong ditaw kat agsubli akaun iti bukod ko abalay. Pasensya kayon at talaga, tatang. Apay pinagsubliyan ni Lolo iti balay na nanang. Gapo ta iso ti kahit ng Uncle Greg? Anak ko, sapay ko mata maawatam ti sitwasyon. Diyak kayat nga darum so ariri iti nagbaetan dalolom kan uncle mo a Greg. Isa pinili yun na Uncle Greg. Kat pinagtalaw ni Lolo di ti balay ngayon patakderday di tatang apara kada tayo. Alvin, anak. Pinalubusan kayo anak idin na ni Uncle Greg nanang. Kat inyawid nyo pa di ti balay. Ngamjak namnamaan nga iso ti agari ditoy. Kat pagtalawon ng dagiti tao adi na kayat. Nakulapan ka din ti panunot nyo gapoy ti panagayat nyo ti dedya alalaki. Anak ko. Katangay iso ti pinili nyo. Sige, pumanawak mo tin ti balay. Mapaanak agnay ti ayan ni Lolo.
Ngam Alvin, sana kasta ti kayat ko ang mapasamak. No makonsensya yung awan kadwa kan mga sikaso ko ni Lolo iti balay na. Siyak, saan nanang? Napatag kanyak ti ama day di tatang ko. Sapay ko ma, tasaan yun to pagbabaw yan di pa ng piliyo iti dayjay alalaki. Apok, apay nga imbatem ni nanang mo iti balayaw. Sana mabali na baybayan kang agmaymay sa dito'y Lolo. Agam amangan noan niya ati aramiden day jagreg ni nanang mo. Nadlaw ko ngamin nga da sa bali nga iwas na di alalaki. Kaasi ni nanang mo, apaw. Isumot ti kayat na Lolo. Nasakit tinakam ko di pa nang pili ni nanang iti dadya lalaki. Da kayo ti pinapanaw na iti balay. Saan nagsaksakit tinakam ko, apaw? Amo ka makaamiris tumatlaang ni nanang mo. Ikararag mo kit day asapay kumata saan nga agbalay na nakakaasi iti sidong dahil jay agreg. Sapay la kumatakas na agpay so Lolo. Pudno gayam dagit imbagbagayo kanya kiti kalabas nga aramiden da jagreg. Nung saan langan ni agbidot ang mga ramid iti saan anasayat ka ni nanang. Tatalaga asyak ti makalaban na. Albay na apok, naimbag ta si mangpot kan. Ha? Apay ka di Lolo? Agawit ka, iti balayaw, tama pan mo kitaan ni nanang mau. Anya? Apay Lolo? May dito'y balay ita, iti may sangaglaklako mutlaang iti tsindaan. May naimbaga at inangran ka no da di agreg ni nanang mo iti tsindaan itay. Isungay na resto dagiti pulis da di agreg. Anya? Dinangran na ni nanang? Nagawan mo tan ababa hindi di lalaki? Mapan ka na paok. Tama nga noan yan tinapasamak ka ni nanang mo. Wan Lolo, mapanak itamot lang. Alvin, anya ter aramidam ditoy, rabrabiin. Apay akasta tila nga yun nanang. Pudno ka diti imbagada ka ni Lolo adinangran na kayo da di agreg? Uwan, anak ko. Ayan na nga Rodan. Awanan anak ko. Saanan ang makaasidag kanyak na di lalaki? No saan? Talaga nga idarom kon kat paibalod kon. Apay adi yung bagbaga kanyak nanang. Nabayag ka din nga aramiden na tikasta kada kayo? Kunak na agbali yung matlaang anak ko. Ngam kimaro ti aramid na. Diyak ba't kaya tamayaraman ka? Iso adyak imbagbagakan ka. Ang kalwat kanyak na dya lalaki. Bayamon, nagawidan iti ilida. Kad ingkari na kadagiti pulis, asaanan nga agpakita pa'y dito lugar tayo. Pakawanan na kanak ko. Nakulaapan ti panunot ko. Kunak nupod no nga impatagnak ni Greg.
Ngam inaramid na klaang nga pagsanggiran na. Tasadot mo't gayam nga agtrabaho. Kan nagadupay ti tao ang nakautangan na. Naimbag mo ta nakaamiris kayo, nanang. Agbababawi ak, Alvin. Mapakawanak pa'y nga ni Lolom iti naramid ko. Kanayon na ti kasasaad iti pampanunutin ni Lolo. Bayat ti kadami iti balay na, nanang. Isapatsik nga awan ti sakit tinakam kada kayo ni Lolo. Agsubli kayon diti balay, anak ko. Ibagam ka ni Lolom tagdadan na tayo manan ditoy. Oh, Karik, saanan ang maulit pa itinapasamak? Awan gayam ti makasukat iti kinasaya at nga asawa na di tatang mo. Iswag mababawi ak itinakana, anak ko. Gapo iti panaglawan ko ka ni Greg. Agbababawi ak itinakana. Nagsubli kami nga rod ka ni Lolok ije balay mi manang Emmy, kat agkakabalay kami manan. Awan matan ti damag mi maipapan ka ni Uncle Greg, ta saanan ang nagpakpakita pa'y apulos iti lugar mi. Taamken na nga ipabalod ni nanang, gapo iti inaramid na. Ita naragsak kami manan-manang, kat kas mapaliiw ko, kas laawanan asam ni nanang a makirelasyon pa'y iti sabali. Banag apakaragsakak nang runa pa yan ni Lolo nga ama day di tatang ko. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko. Agyaman manang iti anusyo anang idrama iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Alvin. Alvin, pagayam ko, maragsakanak ta nagsublimat laangan tilin na nganyo kasmay sa pamilya, adanda ni narakrak, gapo iti saan nga no alalaki asimang bay iti biyagyo. Puera de los Buenos, ngam aduitan ti lalaki amanang gundaway, kadag iti babae akasta ti sitwasyon da iti biyag. Isa amasapol asaan da nga agtalak adagos, kat amuan da pa iti katatao da ita alalaki, sakbay amakirelasyon da. Kararag ko asapay ko mataawanan ti sumangbay akas ka ni Greg iti pamilyayo. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.